Ah, tais-toi, ne serait-ce que pour quelques instants encore. J'ai du mal à reposer ce pauvre corps. Et toi, en ton patois, tu sonnes d'orger déjà le corps. Mon esprit me tourmente avec des pensées qui hantent, des rudes méditations qui ne cèdent point à se faire mâcher. En pleine nuit, empêchent l'œil de se cacher. Là et épuisé sous la paupière, j'entends des bruits de pas dans ma tête et des jets de pierre, des soupirs, des chiens qui aboient, des pleurs qui s'échappent des bois. Tais-toi, il reste du temps encore. De la rude marche de la journée, j'ai hérité des corps. La nuit est longue, mais que pour la pécore. Des voix me chuchotent. Est-ce enfin le destin, trahi par le vin d'un silencieux festin, qui se met à me conter des secrets qu'autrefois étaient dans les ténèbres bien ancrés. Tais-toi, je n'entends pas les mendiants en santé. Tu es bien le seul à vouloir t'enchanter. Les pétales de fleurs sont closes, l'aube est loin. Le soleil sommeille, de lui la lune prend soin. Ayant eu marre de sa course monotone, c'est enfin décidé de prendre une pause bonne. Tais-toi, j'aspire à faire ce fameux rêve, dans lequel Adam empêcherait finalement Ève d'écouter ne serait-ce qu'une once des propos du serpent. Et Belzébuth s'écroule sur ses genoux et se repent de ses actes et ostentations féroces. Je suis écrasé, dépourvu de toute force, sous le poids d'un fait encore plus pesant que le devoir d'un tout nouveau roi régent, celui de la liberté dégustée avec un appétit vorace. C'est ce dont rêve tout être de notre race. Une étincelle de vérité éclaire plus de lieux qu'un volcan de mensonges régnant sur des lieux. Tais-toi, les nuits s'écourtent par ces temps. La journée est longue, sur des heures elle s'étend. Les songes ne peuvent s'annoncer que si la lumière s'éteint. Quand le voile noir d'hypnose dévoile son sombre temps, les feuilles de filao frémissent sous les vents nocturnes. Des larmes tourbillonnent et des gouttes s'échappent de l'urne. Avec des coupes pleines d'oseilles de Guinée, je trinque à la mémoire de nos trépassés. La chouette conte la légende de ces lieux et leurs trépassés. Il est des nécessités dont les hommes naissèrent, des contraintes avec lesquelles le ciel nous sert, comme les griffes de la fauve empoignant le cerf. Tais-toi, je vois le temps qui m'est alloué s'épuiser. Le sablier déverse ses grains usés. Mais le cadeau du ciel ne redoute guère les orages. Il faut que ce sommeil pour se canalise ma rage. Sors-toi de sous tes écailles de solitude, me dit un jour le maître d'études. Mais je me plais à être seul, livré à une discussion avec mon âme timide qui me chuchote des locutions. J'aime la solitude, mais que pour un temps, non par mépris de l'humain et de ses airs épatants, mais plutôt en raison de ma faiblesse pour le calme, ma défaillance devant la beauté du silence. Oh, quel charme! Ah, tais-toi, un ange vient d'atterrir sur le toit, et entre ses doigts, des rêves en émoi. Il s'apitoie d'être si loin de moi. Alors, tais-toi.